Bir gün ileri, taa duumadan, uşak sormuş: Neçin bän lääzım geleyim bu dünneyä? Kim bana söleyecek, ne bän lääzım yapayım orada? Korkma, bän sana bir ayoz baaşlayacam. O herzaman senin yanında olacek da hepsini sana annadacek. Pek islää, kendi ayozum. Bu benim hoşuma geler. Ol benimnän, ayozum benim, sän ilerdä, bän dä ardında. Ol benimnän, ayozum benim, sän ilerdä, bän dä ardında. Ol benimnän, ayozum benim, sän ilerdä, bän dä ardında. Te deyecez, ayoz döndü bana karşı da isteer bir nasaat vermää. Nicä bän onu annayacam? Bän bilmeerim onun dilini. Korkma, yavrum. Ayoz seni kendi dilinä üüredecek. Hem taa çok faydalı işlerä üüredecek. O herzaman seni koruyacek türlü belalardan hem kötü oluşlardan. Ayoz korucu. Pek islää. Ama onun adı var mı? Nicä bän ona danışayım? Sän dooruysun. Ayozda var çok ad. Ama sän ona deyecän Titüläti. Mamu. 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 Duudu bir uşak, küçük cancaaz. O üürendi gezmää, sora da lafetmää. Mamu! Da tölä bir 5 yaşındaykana o sayardı, ani: Benim mamum, benim mamucuum hepsini biler. Mamu! Mamu! dä genişlendi. Da o te şansora üürener. Üçüncü klasta. Üçüncü mü? Ölä, tezdä bän dördüncü klasa gidecäm. Da bän isteerim sölemää, ani mamu naşisa biler. Mamu, bän lääzım kaçayım, ders çeketti. Mamu, mamu. Vakıt pek hızlı geçer. Te o şansora delikannı. Yaşlardan taman oldu 20 yaşında. Hem dä bän sizä isteerim sölemää. Ne? Neçin sän bana 5 minuta aşırı telefon açêrsın? Brak beni raada! Geçti taa 15, 20 yıl. Bu yılların içindä çok oluşları geçirdi bu insan. Oldu sevinmäk hem kahır, buluşmak hem ayırılmak, dostluk hem duşmannık. Hastalıklar da oldu. Da te o tamannadı 50 yaşını. Sora 60 yaşına etişti. Sora 70 yaşına yaklaştı. Sora... Mamu, mamucuum. Siz ne dediniz? Mamu. Bana ses mi geldi? Yok. Ama bän seni tanımêêrım. Etişip yaşamanın en üüsek basamaana, sän genä kendi mamunu mu çaarêrsın? Bän kendi ayozumu çaarêrım. Mamu! Mamu!